Шумбрачи вечкевиксат, шумбрачи вечкевикс ваныцят, эфирсэнть Масторо Эрзянь Масторонь ТВ, мартонк Зинёронь Сантяй, операторось Тронина Ольга Удмуртонь Масторонь тейтерь, и течи минь ёвтнетяно, невтяно од выпуск, конась алтазь Сыктывкар ошонь конференциясонть. Эряви ёвтамс, ожоковонь кевейксэеце чистэ сазь 28-це чис Коминь масторсто Сыктывкар ошсо юты филологиянь конференция, конанть лемезэ «Филологические исследования на рубеже 20-21 веков. Традиции, инновации, итоги и перспективы». Течи ушодовсь конференциянь васенце чись, и ванат Коминь ялгатне макссть истят казнеть, истят мертяно пусмот, конанть васенце пусмонть лемезэ «Народное искусство Коми», Народное искусство Коми, конань, конасонть невтезь эрьва кодат артовкст, конать лангсо важодить коминь од ломантне. Теде башка ульнесь максозель сказания о Стефане Пермском, истямо мазый пусмось. Ды целанек теде башка максозельть вана истят мазый пусмот. Вейке пусмонть лемезэ «Север России», «Культура, народ, традиции». Теде башка ульнесь максозь истямо пусмо, конанть лемезэ «Прялки Коми-Зырян». Ды целанек максозель фотоальбом, конанть лемезэ «Печора». Целанек эряви меремс, те конференциясь пурнась 80 ламо сыцят, кодгемень эйстэст Коминь масторонь ды 20 ломантне сыцят Финляндиясто, Эстониясто, Венгриясто, улить Мокшэрзянь масторсто, Удмуртиясто ды лия финнэнь-угрань регионтнэстэ. Целанек арсян од ломантнень кеме шумбрачи, од наукань мельть-арсемат, кадык веси сынст ванномань лувсост наукасонть топоди, топодеви, веси тееви ды арсезяно весень парочи, мизолкст ды од эскелькст. Зинёронь Сантяй Ольга Тронина, Эрзянь Масторонь ТВ, Сыктывкар, ош, Коминь Мастор. Сюкпря, вастомазонок.